Te conoció ayer sobre el Sí. final casi del informativo central, es que falleció José Pepe Guerra, el cantautor uruguayo, compositor, a sus 80 años por un cáncer sin tratamiento. Sí, Qué lamentablemente difícil Pepe ese ya momento. hacía algunos días atrás había sido noticia porque había tenido una recaída en esta lucha. Lo que nos deja es una de las carreras artísticas más espectaculares. Desde el año 1960, que por primera vez se juntaron con Braulio, prácticamente como una casualidad en una estancia en 33, y allí cantaron. A los 2 años le presentan a Rubén Lena, que fue muy importante en la carrera del dúo. Y las radios tuvieron mucho que ver. CW45, Difusora 33, en aquella primera aparición en la década, en el 60 propiamente dicho. Y luego una invitación a la fonoplatea de Radio El Espectador en el año 62. Qué lindo A eso. partir de allí, bueno, los olimareños han sido lo que han sido para la música popular uruguaya y Pepe Guerra, un ícono sin ningún tipo de dudas, ¿no? Por supuesto, los mensajes de congoja, bueno, saludos a sus familiares y amigos en las redes sociales, de parte, por supuesto, de la cultura, pero de políticos y, bueno, de todo el Uruguay, se hicieron sentir. Además, que el gobierno de 33, el gobierno departamental, decretó 2 días de duelo con izamiento a media asta de las banderas en todas las sedes departamentales. Y desde el Ministerio de Educación y Cultura nos informaron que le van a realizar, tanto la Directora Nacional de Cultura, Mariana Weinstein, y el ministro Pablo da Silveira, un homenaje en su ciudad natal en 33. Muy bien, vayamos al trabajo preparado por BTV Noticias, simplemente como modo de recordar a alguien que nunca será olvidado en la cultura nacional. No me pregunten quién soy, ni si me habían conocido los sueños. Que había querido crecerá aunque no estoy. José Pepe Guerra, histórico cantautor uruguayo, murió este jueves a los 80 años en su hogar, luego de luchar varios meses contra un cáncer de difícil tratamiento. 33 fue su tierra natal, comenzando a cantar a los 13 años en peñas y festivales hasta que cumplió los 18 y cambió la historia para siempre. Fue ahí que el joven Pepe conoció a Braulio López y juntos crearon el histórico dúo Los Olimareños. Desde 1962 hasta la actualidad, el grupo musical marcó un antes y un después en el folclore uruguayo, inmortalizando creaciones como A Don José, Los Orientales y El Orejano. Con la llegada de la dictadura militar, la música de Los Olimareños fue prohibida, lo que provocó su exilio. Tras su vuelta a Uruguay con el regreso de la democracia, el dúo realizó un recordado espectáculo en el Estadio Centenario bajo la lluvia y ante más de 50.000 personas. La familia de Guerra confirmó este jueves el fallecimiento del cantante en un sentido comunicado. Desde la familia, cumplimos con el penoso deber de comunicar el fallecimiento de Pepe. En estricto apego a su voluntad, no se realizará velorio ni ceremonia fúnebre pública. Entendemos importante informar que Pepe, desde hace un largo tiempo, venía sosteniendo una dura y porfiada lucha contra el cáncer, al que de manera valiente enfrentó y venció. Tristemente, su cuerpo no pudo tolerar el desgaste y finalmente se fue en paz en su casa y rodeado de sus seres queridos, escribieron los familiares. Varios políticos también recordaron a Guerra en sus redes sociales. La precandidata por el Frente Amplio, Carolina Cose, escribió en su cuenta de X: "Hasta siempre, Pepe Guerra, nos queda tu música". Por su parte, el precandidato también Frente Amplista, Yamandú Orsi, escribió: "Gracias, maestro", y compartió la histórica canción El Orejano. El Partido Nacional también hizo público su mensaje: "Lamentamos el fallecimiento de José Luis Pepe Guerra, gran artista y referente de la cultura popular uruguaya. Saludamos a sus familiares y amigos en este difícil momento", escribió en su cuenta oficial de X. El fallecimiento de Pepe Guerra, sin dudas, pega fuerte en el corazón de la cultura uruguaya, pero como él decía en su canción, algún día dejaré de ser cantor, pero qué lindo, pues por siempre tierra fértil yo seré. A la orilla de ese río estoy pensando que algún día calladito yo me iré. Dejaré de ser cantor, pero qué lindo, pues por siempre tierra fértil yo seré. Y ese día